Ragazzi sono Simone Panetti nel terzo giorno del Red Valley Festival a Olbia Siamo in live anche oggi nel canale Twitch di Amazon Music Italia Per parlare, chiacchierare, un sacco di ospiti Ovviamente questo posto è mio, mi sento molto a mio agio A fianco a me oggi a inizio live c'è Tuzzo Tuzzo Buonasera, buonasera a tutti, grazie, grazie L'applauso della regia è una delle cose che mi fa sentire vivo Non so se si vede, mi sono fatto truccare Ho chiesto esplicitamente le guance rosse Per essere un po' più simpatico e meno un killer di bambini Allora, Tuzzo come stai? Bene, tu? Molto bene, stai vivendo il festival, sei qui per divertirti Esatto E invece ti ho trainato nel lavoro Che poi il lavoro non è, è sempre una bella cosa da fare Parlare, parlare tra amici Esatto Io con te ho deciso di fare una cosa un po' pazza Ciao ragazzi, scrivete tutti a K-Womenchat Io leggo la chat per chi non l'ha capito Oggi sei giornata tranquilla, sono arrivato presto Caldo, ho le palle appiccicate alle cosce tutto il tempo Oggi con te ho in mente di fare un piccolo format Che è una specie di lo bombi o lo passi Ok Con i rapper italiani Ok È una sfida dove se tu scegli uno Cacci l'altro e lo mandi E mandi quello che hai scelto nel turno successivo Quindi alla fine ne rimarrà soltanto uno Ok, ok Hai capito? È tutto chiaro Dobbiamo essere molto tecnici anche sul decidere Perché non è che facciamo... Se facciamo errori è un casino D'accordo Sei pronto a farlo o vuoi dire qualcosa? Iniziamo Vuoi un gin tonic? Sono vuoti questi, quindi Comunque no, non bevo Solo un po' di acqua se c'è Fammi usare lo schiocco Ciao ragazzi Nanni Twitch asci Amazon Potete ban... Chi è il mio moderatore? Puoi bannare Nanni Twitch? Ti prego Io non faccio la like Io sto in silenzio Ah ma posso anche io In realtà dalla chat Ma fai un time out Di la durata della live Grazie Comunque Comunque Quindi il gioco è questo Io qua davanti a me Ho Il sito Dove si faranno le sfide Aspetto che mandano in regia La schermata Oh Bella È venuta anche bene Allora a questo punto ti chiedo Tuzzo Sì Ignora tutto il disastro Che sta succedendo dietro Che ragazzi Stanno cantando Stai esplodendo il posto Ma lo sentono no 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 Ok Solo se parliamo molto A lungo si sente Ok ok Allora qua Non credo sia abbastanza Non credo sia difficile Chi ti Con chi andresti a letto Dani Five o Bello Figo Ma è più un Secondo me In generale Chi andrebbe più a letto Con uno e due Facciamo gusto Per essere oggettivo Ok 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 Sei tipo Bello Figo Lo vedo uno Poco Poco attento In una relazione Dani Five invece Mi sembra una persona Che tiene a te Ok E ti vuole bene Allora Io Dico Bello Figo Brother Perché comunque è cultura E quindi la cultura Ha una valenza Insomma Di un certo peso Primo in Italia E quindi comunque Bello Figo A te piace la vita da club Da tour Ma allora Vuoi farti assaggiare È la vita Sì È la vita così Biglione Anzi adesso non è più Biglione Ma è Martello Ha detto Bello Figo E quindi Sì Senza gabbi mentali Io qua mi oppongo Metto Dani Five Ma andiamo Comunque Bravo ragazzo Dani Five Cioè almeno in realtà Non lo conosco Ma sembra Dani Five è bello È salentuoso Sì Io avrei votato Dani Five Ma Bello Figo Te lo concedo Cultura Intanto in chat Anche io voglio Che voi Facciate anche Facciate anche voi Una decisione Andiamo avanti Con Bello Figo Il prossimo Contro Bello Figo È Quentin 40 Ah no È andato avanti Ok Quindi abbiamo Que versus Quentin 40 A me Ok È gue Io andrei Cioè Poi sappiamo tutti quanti E poi adesso Que è un GILF È un GILF Adesso Posso dirlo Io non so perché Non so perché avete accettato Di farmi fare questo format Sul canale di Amazon Comunque Mi sembra una persona Abbastanza passionale Que ha una bella base Di pecunia Sì Sì Si sa divertire Non lo conosco Nel proprio intimo Un uomo vissuto Secondo me Ci sta a stare con gue Sì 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 Eh ma poi Secondo me è tutta Diciamo il quadro esperienziale Che ti può far vivere Vero Quanti 40 Pischeletto Ne trovi Ne trovi Ne trovi Dovunque Bel format comunque È il mio preferito Bel format Ok c'abbiamo due persone Che non conosco Nominale Aspetta qua leggo Nicky Savage Savage E A sinistra E Not Good Not Good Dunque uno è Savage E l'altro è Per niente buono Eh Allora È Not Good Niente buono E Savage Selvaggio Boh Selvaggio dai Ci sta Sì Savage Mi sembra molto più sexy Parlando Sì Più Capello nero Cacca in pelle Mi sembra molto più sexy Ci sta Chat La chat come risponde a questo format? Com'è? Ma Nanni Non smetti di scrivere Non l'avete bannato alla fine Mi avete mentito Nicky Savage Vero Pischello Ci sta Pischello Il prossimo invece Eccolo Questo È difficile Perché abbiamo Kid Yuki E La Young Bro Ti dico Eh Mass Afghanistan Da una parte Ma hai conosciuto La Young? Dal vivo No È alto così È largo così Ok Se ti prende Allora Passi una brutta serata Comunque Sai che Io andrei di Yuji Yuji Perché è emergente C'è la forza È tenero È giovane È Anche Si innamora facile È facile che si innamorite C'è una bella visione Secondo me della vita Eh Sì Sì Ci sta Yuji Io mi scoperei la Young Ok Vabbè Così a posto Almeno siamo Paro o disparo Eh no Tanto è già Io Yuji E No Dobbiamo scegliere uno Bro Ah Paro o disparo Dispari Ok Buttiamole giù Io Io ero dispari Yuji Ma hai tolto la Young L'uomo più sexy della scena Ok Bello Chiello Lele Blade Io metto Chiello A mani basse Perché è proprio un bell'uomo Sì sì Ma anche perché È un amico Quindi Io mi farei toccare Adesso Blade non lo conosco Quindi Chiello Chiello Però Chiello Ma bisogna mandarlo avanti Chiello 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 ti accarezza Sì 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 Dentro di sé è una mela marcia È una mela marcia È una mela marcia È sensibile È molto sensibile A piangere con te Piange, ride, soffre E poi lo butta Che poi Tu non sai Rocco È Rocco Nome No no C'è proprio Eh io non lo so Vabbè Non entriamo nelle Ok Totale Chiello Eh Vabbè Franco c'è il 26 Perché mi dispiace Ma in questo format Sono escluse Escluse le donne Per non fare quella Costoria del Come si dice Come Cosa vuoi dire? Non è che si cringia poi Se si valutano le donne In quello smash or pass Mia sorella Madame Francesca Dimmi GX Mi ammazzo GX col drip Col cappellino Così Pizzetto Che pizzica È pizzica Da fastidio Secondo me Quindi Icy Icy Ghiaccio Fresco Andiamo di Icy Che è successo? Dai Ah Non ho capito Mi hanno tolto il cintonio Ah Ok Ok Io dico Vabbè Dico comunque GX per l'esperienza Ci sta Io solo per il pizzetto Che mi impunge Mi da fastidio Solo per quello Sennò grande GX Sì Sì Va bene Ah quindi ha vinto GX Ha vinto GX Ok Ok siamo agli spareggi Mm Eh Nicky Savage contro Gue Mi sa che A mani basse Buttiamo un Gue Sì Sì Per forza Per forza Non c'è niente altro a dire Mi sa che la sfida è Guebillone Nella fine Mi sa che la sfida è Eh Però io Qua Se non mi dici Franco 126 Mi incazzo È poesia È romano Che vuoi farlo fare stasera Franco E a me continua a pungere Il pizzetto Continua a pungere Andiamo di Franco Franco Sì sì Franco c'è il pappo Che non È come la seta Quel pappo Eh sì È velluta È come È scamosciato È tipo Morbido Franco portami dove vuoi Sì E Gali è bello figo È difficile Io rimango di parte Billone Per me Io ho un debole chat Qua ci servono Servono le mani Io Gali Strafan Ho un debole Proprio anche per l'estetica Di Gali Sì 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 C'è una bella Al drip È altissimo Sì Bello figo Io non ci sto Mi sento a disagio A stare con Bello Figo Secondo me Secondo me mi scopa E poi mi costa Eh ti usa Dici no? Mi usa Mi costa Mi costa Ti blocca Mi blocca Ti usa e ti blocca Sì sì Mi assaggia e mi blocca Ti assaggia e ti blocca Eh allora dipende un po' Cosa vuoi tu Cioè se vuoi un'avventura Se vuoi magari più andare Così a fare un viaggio Non so Andiamo di Gali Gali è Sì In amore sì Chiello e Kid Yugi Mi dispiace per Kid Yugi Eh anche a me Dispiace per Kid Yugi Però Chiello e come fai A non votare Chiello? Guardalo Guardatelo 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 Guarda è così carino Guarda i capelli Come sono Sottici Vorresti mettergli Sì Il balsamo vorresti mettergli Cosa c'è Chiello stasera? Qui c'è qui Come mai sei triste E fai un botto di cocco Sì sì Così E poi fate un botto di spottini E poi E poi Quello che succede Mi sento Vado con Chiello No Ciao Non È tutto per il format Tutto Tutto ok Tutto ok Gali e Cielo e Franco126 Allora esteticamente Per i miei gusti personali Gali Mi piace di brutto Franco Per Per l'arte Che Tra suda Suda Sì Suda E quindi Gali non suda Gali suda Meno Non come Franco Ok E a te piace Il sudore Il sudore Quindi Franco Stiamo parlando a metafora E stiamo parlando di sudore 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 A me piace Franco Per la poetica E il modo in cui Comunica sui brani Ok Mi rapisce il cuore In automatico Ok E così si sente La Ragazzina Che si innamora Dell'artista E che è un po' più Sì Ok Ti voglio lasciare trasportare Dalle sue parole d'amore Un po' più Ok Allora Allora Al fine ti fa scopare di più E questo è innegabile Franchino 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 Andiamo verso l'arte C'è la finale C'è la finale No Non c'è Non c'è la finale E qua siamo agli antipi Cioè siamo proprio i due Ti mandiamo con Franchino Allora Gue Chiello Io ti direi Chiello comunque Anche se con Gue C'è un bel ragionamento La chat cosa dice intanto Dicono Chiello Tipo Chiello dicono Dicono Chiello Eeeh Eeeh Mi ha messo delle belle vibes Mi piace che Ti ha fatto sentire più te stesso Ti ha fatto sentire meno Meno solo Più a casa Meno solo Ok Cioè più Sì Non sei Non è solo lui Non è la marcia Lo siamo tutti Lo siamo tutti E quindi Che cazzo volevi dire Non lo so Non lo so È che Però il messaggio è quello Sì Io Chiello Chiello Così Forse questo è paragonabile Al chat Cogli Non lo faccio Azz Eh vabbè Questo lo della chat Questo lo della chat E penso che sia quella La cam No Sì Questo lo della chat Infatti Guardatemi Negli occhi Adesso si può zoomare Nella mia faccia O è più complicato Mi ha fatto anche un piccolo trucco Io voglio Un aiuto Da parte vostra L'abbiamo Franco 1526 Un artista Di Roma Bell'uomo Uno che si fa I fatti suoi Un artista maledetto Che tra poetica E il racconto Della Roma Capitale Ha rapito il cuore A tutti quanti Dall'altro invece Abbiamo Chiello Un ragazzo Sensibile Sensibile come pochi Come pochi L'abbiamo L'abbiamo Nella scena Italiana Italiana Arte Bellezza Belliccia E c'è pure quella Wave anime Che potrebbe suscitare Un po' di Animale Scegliete in chat Scegliete voi A voi la scelta Franco nel cuore Però ve l'ho raccantato bene Franco Tico Nutiello Mi serve uno spareggio Ah cazzo Grandissime Ed hai fatto il pull Ok c'è il pull Sulla chat Ah Pull Pull party Ah Pull Pizzeria Mi piace Franco sta vincendo Sì 72% 72% Sì Vabbè è prevedibile Regà L'ho venduta Come Come pochissimi Sanno fare Invece c'è una piccola ribalta Vediamo per scontato Che vinca Franco 126 C'è una piccola Votate Votate Rimonta Vediamo se Lo monta Oh no Tu c'hai il ghiaccio nel bicchiere Ma c'è il gin tonic ancora Vetri neri C'è il gin tonic Mi sa che me l'hanno bustato Te l'hanno bustato Ok Sì c'ho acqua Fra 10 9 8 7 Finito Franco Franco Un applauso 71% Eh ci sta Secondo me ci sta Abbiamo fatto delle belle scelte Speravo in più varietà Tra i rapper Ma abbiamo scelto quella breve Perché non abbiamo Abbiamo abbattuto Abbiamo abbattuto Le gabbie mentali Sì Fate sesto Con gli uomini Sì Non solo con le donne No Vabbè questo è un bel messaggio Secondo me Se ve la sentite Se ve la sentite Alla fine Alla vecchia Roma È così Quindi Ma cos'è quel numero 130 È il codice dell'iPad Ah ok No a parte tutto quanto Un po' di Scoprite la vostra sessualità Esploratela Nei limiti Della legalità Sì E della sicurezza Alcune cose sono difficili Complicate da fare Basta ho fatto Viva l'amore Chi c'è? Non c'è Nerone? Non so Io sto davanti Parlo davanti Come è andato il pezzo Come sta andato il pezzo Con Bob Con Bob Barley Con Bob Barley Bene Con Bobo Nono Bobo Nono Bobo Vivi Nos Vivi Nos Bene dai Ci siamo divertiti a fare tutto il video Il concept Abbiamo fatto la trasferta Abbiamo portato Baby No Mani dal Canada Alla Puglia Per farlo sposare Il limonare Il limonare con Malena Nello gli ha sposati E' stato tutto un bello scenario Per chi magari non ha seguito Il ragazzone qua Insieme a Nello Taver Ha fatto un featuring Ed un video ufficiale Di un pezzo Che si chiama Che uomo Che uomo Con Baby No Money E Nello Famosissimo Americano Si ha fatto La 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 Parole proprio E niente Secondo me è stato un piccolo episodio Dell'Italia Che è stato carino È stato un bel crossover Che è stato un po'